Yn rhan ddeheuol y prif gylch, mae'r beirniad Stuart Morgan, brydfa blaen cila wedi wneud penderfyniad. Mae'r het wedi diosg ac yn gyntaf i'w rhif 638 Menai Lady Catalina. Wrth gwrs wrth y march Twyfwydd Cola ac allan o'r gaseg Menai Lady Catkin oedd yn prif bencampwr yr adran yma nôl yn 2016 dwi'n meddwl, pan oedd Jeremy Jeremy Davies yn wynadu. Mae'r cof dyn dda, ond wrth gwrs adran diwedd yn dyfe. Ac yn ail wrth gwrs i Joe Mason, Jomas She's a Miracle. Wrth y march Savoy Pearly Blinder. Ac allan o'r gaseg Teip Cob Zita. Yn drydydd, dan bechnogwydd Catrin Davies Jefford o brydfa Rhyd Carmen, wrth gwrs y brawd Rhys yn ei arddangos. Wrth y march Glynwyn Giftydd y Gab ac allan o'r gaseg Rhyd Cariad. Ac yn bedwerydd, just yn gornel y shot, mae Lowry Reid yn dangos ar rhan Dawn Gant, Rhoswen Gemma. Lowry'n cael dod yn bach digon da, o'r rhaid gwedi. Wedi cael trydydd a pedwerydd nawr. Os fi'n cofio'n iawn, fe gath i ail yn cylch yr adran A fyd, so da iawn Lowry. Pob chwarae teg, mae Lowry yn brysur yn arddangos. Ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd. Wel, yn y bylysu deiflwydd yn yr adran ec. Gyn ni weld wrth i'r dosbarthiadau yma datblygu. Dwi'n siŵr bod ni'n cael Teip Stuart Morgan yn dod i'r amlwg. O'n i'n mynd i weid, mae digon clir taw Pony mae'n edrych am yn dife. Dim ond fel yr cobyn Cymraeg. Maen nhw'n gallu mynd falle tym y bach tuag at y ceffil, ond oedd e digon clir yn cael sgwrs beth oedd e'n edrych am. Peth gyntaf wedodd e, rhywbeth sy'n dangos Pony, tym y bach o'r A, ond yw e'r adran A. Ie, yn bendant, ac Stuart wrth gwrs eisiau Pony, ond Pony gyda'r asgwr a chydig bach o maint hefyd. Y substance na. Blaen cila wrth gwrs yn magu yn neud yn dda o dan gyfrwng. Dyn nhw wedi cael cwpl o geffylau o'i enwau nhw i fyny i sioe ceffil y flwyddyn. A'r wraig yn marchogaeth fyd, yn Do wedi wneud yn dda iawn gyda blaen cila Almond, wedi cymhwyso dwywaith i sioe ceffil y flwyddyn. Abi Bowen erbyn hyn yn wneud yn dda efo blaen cila Penny, ac wrth gwrs mi oedd enillydd sioe ceffil y flwyddyn, cwpl o flynyddoedd yn ôl blaen cila Rodri yn 4 mlwydd oed yn ennill yn Birmingham. Menai Lady Catalina. Enillydd y dosbarth i'r Eboles neu Adfarch Dwyfwydd oed yn adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. In second, 636. In third and dreaded, 629. In bedwerydd in fourth, 631. Fifth, in bymed, 632. And in sixth.